Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Chinthong Branch atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon. Borjan MAC constituency keparlo pon Khatkhati arong along inut Ramesh Chetri pu abang ke choklim alo avepin pensi Chitra Nala kekoi amachine kepangni pon. Deithor Semson Sing Ingti achatai along sitame Unity, Victory lapen Prosperity Rally mesen pen pachun pon. Nijang Karbi Anglong Hamren ahithi along sitame Chhat Puja nini apharman mesen pen ketalon pachun pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Phaikuni niphai 20 arni KSA Inglongpho Chinthong Branch atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon. Me rihing keselamji aphan pura Chinthong ahavar Morinto lapen ke ingko along Karbi Langpi aroi along akimi adim ketengji aphan sai dengponlo. Labangso akimi adim along sai ketengponji along sitame longle ahemphu atum longle kedunvek atum abang ke compensation along amen keklangdun sitame jumpik, bonsitame longle kave atum angtan pen kevang atum abangsi amen ta keklangdun ong munak. Laso aputhaksi Karbi Lo Charli Asong Chinthong Branch atum pen ning angsamsi chepaklang pon. Lapen akimi a-list jongsi selam thuthe, kedukdet Karbi arat atum longle kedunvek atum abangsi jongsi compensation along amen keklangdun kejumhek abangsi final list selam rongle putangte Karbi Lo Charli Asong Chinthong Branch atum pen kekevang selang arni abang ingtang kring pen nangchesongji pusi labangso pherangke amei along sodak pen pachini pon. Labangso pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi, konchunbang Sing Ronghang lapen ke Karbi Lo Charli Asong along klem rapet atum pen sitame chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Atum non Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang, Morinto lapen Longeko, specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun, mane amen komdunri, angtan pen abang amen do-o lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chikroin thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ama ahemphu kedo-an aphan amen jokpon nai. Piponvek nai pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikoklo, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjap pi, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphansi nelitum arjap pi. Kardom. Run nangkok athe kopilo, neta chini ke chinine ko phe seta neli rong, neli rup ajakat, tar mane neli ha bar neli hapak pason Chinthong, Chinthong seta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoine si neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vanglo. Te kopi apotsi nanghang nangkok, athema havar amonit ke inut ke donai pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan thanlo ke seta, oi phe seta neli karjudun long abang ke, dak alongle ahemphu vek atum aphan abang ke ajat api amen ta kapaprai pu ajat si neli arjunlo. Lasi alongle ahemphu mate havar ajo ahemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong ning abang ke aron ta chekeng am dechet. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene ta nelitum ta neli longle neli phelang. Nanglitum abang ke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo, nanglitum abang chinine. Te nelitum abang ke chechini boi phita chechinine pulote kosonsi nelitum ta kachomatha ning ma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abang ke abang pu pulo, pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amat le sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Morinto Umraji Phemso ajakat si non make amen do pora lang ateng jadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajakat amonit aphan ke nanglitum un-an pen nanglangpon pen, nanghon nangjinso pen, mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo, pen nangrap vek nangji, pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon de chopon tame seta nelitum mata nang honai. Nelitum mata pu alis pondedet, pangbodet, alis pondedet, pangbodedet pu abangke nelitum ta nangchekroi thekthe aso abangke. Lasi neli ta an lam klar ke nangpidun o ke thekthe seta neli ahin abangke ansi nangpachin theklo kardom. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Khatkhati along Khojen Chetri asopo Ramesh Chetri abangke choklim alo avepin pensi Chitra Nala akekroi a-machine kepangni pon. Tang 2019 aningkan There niphai 30 arni an abangsi alanglitum labangso alo an abangke dolo. Laso aphi ke alanglitum revenue asai klemkle pinsi council asor atum aphan pachinine pinsi alanglitum ke lapusonsi aron re pen sitame labangso asai choklem pon bomlo. Lasi council along kedo taxation department atum pen prapjin pen labangso alam aputhak kelang charidam lapen kangsai pon akenangsot binonglo. Kali pulo tangte council asor aphan alanglitum kelang thotsi labangso asai keklem pon asonsi mandet pu pusi rat atum pen pachini pon. Ramesh Chetri. Ramesh চেত্ৰী। এইটো চেণ্ড ডেমটো কাৰ নাম হয়? এটা বৰ্তমান মোৰ নামত ট্ৰান্সফাৰ কৰিছোঁ। ট্ৰান্সফাৰ কৰিছে? অ। আপোনাৰ নামত ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে নাই? ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো মানে তাত বনাব দিছোঁ কাউন্সিলত। কাগজ আছে নাই আপোনাৰ? কাগজ এতিয়া তাত দিছোঁ, এতিয়া কাগজটো আহি পোৱা নাই। আহি পোৱা নাই? অ। কিমান দিন হৈ গ'ল আপুনি চলাই থকা? মই চলাই থকা 1 বছৰমান হৈ গ'ল। কাগজ নাথাকাকৈ? 2 বছৰ। কাগজ নাথাকাকৈ? কাগজ নথকাকৈ 1 বছৰ ধৰক আৰু 2 বছৰ ধৰক। যেতিয়া মই কাগজ বনাব নথকাকৈ দিয়াটো 2 বছৰ। আপোনাৰ 1 বছৰ হ'ল দিয়া কাগজ দিয়া, বনাব দিয়াটো। যোৱা বছৰ কাগজ দিছোঁ। বনাব দিয়া 1 বছৰ হ'ল। যোৱা বছৰে বনাইছিলে? দিছোঁ বনাব দিয়া। যোৱা বছৰ? অ। অ, ট্ৰেডিং লাইচেন্স বনোৱা ইমান দিন নেকি? 2 বছৰমান লাগে? এতিয়া লগৰ বুলি দিলোঁ আৰু এনেকৈ। লগৰ কথা নহয়, এইটো কাউন্সিলত বিষয় আছে ন? কাউন্সিলৰ বিষয়, এইটো ৰুলত, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত ৰুলত বিষয় আছে। এইটো বিষয় আপুনি কি ক'ব? যদি ট্ৰেডিং লাইচেন্স নাই হ'লে আপুনি কেনেকৈ কৰিব কিবা পাৰা হৈছে? এতিয়া বৰ্তমান এতিয়া চলি আছে আৰু এতিয়া কি ক'ম আপোনাক? এইটো আমাৰ চাইমতে যোন কিবা আছিলে বাবাৰ নামত, তাৰটো 2019 এক্সপায়াৰ হৈ গ'ল। এক্সপায়াৰ গ'ল। আৰু ফটকে তোমাৰ কৰিব লাগিছিলে? নাই, এতিয়া দিছোঁ, এতিয়া আহি পোৱা নাই। অ, এইটো বনাবলৈ, এইটো ট্ৰেডিং লাইচেন্স বনাবলৈ 3 চাল, 4 চাল লাগে নেকি আপোনাৰ? 3-4 চাল মানে এতিয়া লকডাউন আছিলে, এইটো লকডাউনৰ কাৰণে দেৰি হৈ গ'ল। তাৰপিছত আকৌ যোৱা বছৰ, 2 বছৰ হ'ল, পিছত মই চম্ভালিছোঁ, এতিয়া চম্ভালাৰ পিছত 1 বছৰ পিছত মই নিজে দিলোঁ বনাবলৈ। অ, 1 বছৰ হৈ গ'ল। অ, আমাৰ জনা মতে এইটো এক্সকিউজৰ কথা কৈছে ন আপোনাৰ? অ, মানে এইটো এক্সকিউজৰ কথা মানে আপোনাৰ বনাবলৈ দিছে, যোন পাৰ্টি মানে এইটো মিডিয়া অৰ্গেনাইজেশ্যন আহিলে তোমাৰ এনেকৈ কৈ থাকে ন? নে কি? নাই, কোৱা নাই বাৰু। আহি পোৱা নাই এতিয়া না, এতিয়া প্ৰথমবাৰ আপোনালোকে আহিলে। অ। এতিয়া এইটো গম পালে এতিয়া কাগজ যিমান সোনকালে হয়, কাগজটো লৈ আহিম মানে নিজে গৈ পেলাই এতিয়া কাউন্সিলত। অ, এইটো সোনকালে কৰি দিব। অ। আৰু চলো দি। Karbi Anglong BJP atum pen sitame Prekjam MAC constituency along sitame Unity, Victory lapen Prosperity a-rally kepaman pon ason thakthaksi kedamtang Phaikuni niphai 20 arni Duarbagori MAC constituency apharman Deithor Semson Sing Ingti achatai along Unity, Victory lapen Prosperity a-rally paman pon. EM Richard Tokbi pen kachepengpu pon amei along aluhi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EMs, MAC lapen kaprek prek man pen kedun ta chetongdun. Laso rally chengche aphrang CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen sitame Duarbagori constituency arlo Education Department pen school, higher secondary school hem kekim kerang ponji aphan pura tangka kuti 15 panong ponsi long-e som pon. Constituency angkang along dak a-scheme kevan detsi total a-scheme lang akejoi pen kepiji avarsai Jal Jeevan Mission 65 scheme ke nangtum aphan arong tin nangpeleji aphan alangli bor-i pensi kuti 1 ni kali, kuti 41 atangka akejoi alang nangpiji aphan alangli kechun alang avarsai nangpi aphansi bor-i ponlo don bangli atum. Don laso aphuthak chingvai bomlo ambulance adi, lasi medical EM pen ta chingvai bomlo, non prapjin pen ambulance Karbi Anglong Autonomous Council pen kenamji aphansi nelitum bor-i ponpo, lapen ke nangpeleji aphan neli bor-i ponpo. Sir, la Dering along Eklavya School kim ponbomlo seta non aphi stop thek. Stop thek aphan ke forest clearance avelang, forest clearance abang ke council pen nanghanglo, lasi nelitum piplongde la continue po lapen laso scheme abang ke central sponsor scheme lake tribal area si laso scheme itu. Karbi Anglong dakdet kali, Howraghat ta dolo, lapen West Karbi Anglong kami neli constituency Dongkamukam ta dolo, lapen ke dak Nomati constituency ta dolo, lasi Karbi Anglong along kedo-an laso constituency kedo-an ke Eklavya School kevan aji pensi kabor-i la long korap sok ai. Sir, nangke Diring along ako la SOPD scheme pen kedamtang ningkan nithom tang selam pon ilo kata clear dia kan kata DCP ko. Ningkan koi aphrang. Kali kali ningkan kethom kiti aphrang. Tangte dak. Tangte dak. Tangte lang. Non kapetangji aphansi bor-i pon. Tangte sir, lasi nong-e kesom abangke lake apor nangkok, Prime Minister ningke Government Degree College lapen Veterinary College lapen ke Agriculture College anjok somdet aphi ta nonsi tender ikol. Kisuman a process nangkok. Lasi neli publicly pini ningjelo, le ningkan isi angbong laso auditorium hall kapetangji aphansi neli lamchak. Tangte sir, JJM scheme. Lasi ketangte an amukha nangtum ta nangpinpolo lapen ke laso kosonsi anijok som pen nani kechak do pen kosonsi asi arphuke dan ma. Lahai kapetangji aphansi nelitum along along a constituency ta man kahumri. Lasi laso kapetangji aphansi lake government pen, dak government officers atum do-o mo pen aber ta dolo, halatum aphan ako neli review meeting dopo, nama nijok kesom lapen publicly nama ne kaningje pen kachechak, lahai kapetangji aphansi nelitum laso along along constituency tame kedam. Sir, tangte JJM scheme pen pilo pu tame la Duarbagori mate la Deithor pen Thedong adak ke pok la ali si langjui phulo. Lake contractor atum si chokche ma? Contractor atum si chokche, ansi review meeting neli hanglo. Jal Jeevan Mission a scheme abang neli dak hanglo, Diphu si hanglo. A contractor pen engineer lapen officers atum hanglo. Hang pensi neli latum aphan isi agreement neli pilo. Latum aphan mesen a quality petangte, akam petangte pulote laso asai ingdeng nangtum aphan hatek kebengji aphan, jail kebengji aphansi nelitum abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council pen decision enlo. Lapen nelitum decision en ta lake principal secretary, secretary lapen a contractor atum anta arjulo. Nangtum laso angbong petangji ma petangte ma, lapen scheme mesenji ma meme ma, latum pen isi agreement isi dopo, dolil along lo chetokji. Laso kachetokdet pen aphi alongsi alangtum petangte lapen asai angdeng cheklemkle, public pen complain dokok pulote labangke alangtum aphan hatek ta jail ta beng. Tangte sir, mo pen nangli pu meeting lo pubo, SOPD atovar ke non MLA election aphrang phrang patangdei pu labang. Kolo, kolo, MLA si, hala. MLA election aphrang phrang la, CPDMK, oh, atovar. CPDMK. Laso atovar abangke kapedang keklem ponji aphansi ne bor-i ponpo. Nangtum anta. Laso MLA election aphrang phrang keklem ponji aphan, kabor-i ponji aphansi neli klembomlo. Non ta laso scheme. Lasi DPR, CPR kaponai ta neli consultancy Guwahati atum aphansi pilo. Lasi ladak atangka ke kuti isi hini kali lake. Isi abangke kuti 400 le kok. Isi ta 400 amatlo. Lasi pangrumpet ke kuti 800 bak do. Lasi dak ke Karbi Anglong Autonomous Council a budget ke nangtum chinilo lake. Nijang Karbi Anglong Hamren Hithi aban along semi kedamtang Phaikuni niphai 19 lapen 20 hini apharman Chhat Puja talondun. Sonsi Chhat Puja ketalon pon ke India adangpi along pen semi pirthe adangpi along abangke ningkanvang semi talon pon bom vangbom asonsi penang lethot semi Chhat Puja mesen pen talon pachun pon. Labangso puja labangke arni arnam aphansi talon ponlo. Lapen ke labangso a Chhat Puja jasemet pet ke Bihari akhei atum pensi ardom ardi pon. ভালে কাৰণে আমি পূজাটো কৰোঁ। মানে প্ৰমাণো পাৰোঁ কাৰণে কৰি থাকোঁ। আৰু আমাৰ বিহাৰী মানুহকেইটা আটাইতকৈ ডাঙৰ পূজা এইটোৱে হয়, বছৰত এবাৰ আহে আৰু। এতিয়া আপুনি কৈছে এইটো পূজা কৰা বহুত প্ৰমাণ পাইছে বুলি। এতিয়া বৰ্তমানলৈ আপোনালোকে কি কি প্ৰমাণ পাইছে? অকণমান এইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। নাই, প্ৰমাণটো বহুত পাইছোঁ। যেনেকা আমি এতিয়া ভাবোঁ যেন মোৰ ল'ৰা ছোৱালী এতিয়া পঢ়ি আছে, মানে পঢ়াৰ বিষয় লৈও মানে ভালেই পাই আছোঁ। আৰু যেনে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা যেনে মানে এতিয়ালৈকে বেয়াটো হোৱা নাই, পঢ়ি আছে। আমি তেনেকা ভাবোঁ, তেনেকা হৈ আছে কাৰণে আমি কৰোঁ, আমি বিশ্বাস কৰোঁ আমি ভগৱান ছট মাক। আকৌ আমি শুনি পাইছিলোঁ কাৰোবাৰ যদি সন্তান নাই, সিহঁতে যদি ইয়াত যদি পূজা কৰে, এইটো সন্তান পায় বুলি, এইটো বিষয়ত আপুনি অলপমান কৈ দিব। অ, এইটো হয়, এইটো প্ৰমাণ পায় মানে ঘাটত আহিব লাগে, যাৰ মানে সন্তান নাই, মনৰ অন্তৰৰ পৰা মানে প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগে, বিশ্বাসো থাকিব লাগিব মানুহ। বিশ্বাসৰ মতে হ'ব লাগে, মানে এতিয়া কৰিলে প্ৰাৰ্থনাটো মানে হয় আৰু, মানে চাপ'জ যোনে যোনে কৰিছে, হৈছে, এনেকা প্ৰমাণো পাইছে। আমি দেখিছোঁ, সেইকাৰণে আমি জানো আৰু। এতিয়া যোনে ইয়াতে আহিব যে সন্তান খুজিবৰ কাৰণে মানে বা পূজা কৰিব সন্তান কিবা পাবৰ কাৰণে, সিহঁতে যি সন্তান পাই যোৱাৰ পিছত আকৌ ইয়াতে আহি কিনি কি কৰিব লাগিব? কিন্তু যেনে মানসিক কৰিছে যে বা মোৰ সন্তান হ'লে মই বা চাকি জ্বলাম বা মই এটা ফল মূল লগত মই আহিম বা প্ৰাৰ্থনা কৰিম, এনেকা যেনেকা মানে ভাকি থয় তেনেকা কৰিব লাগে আৰু। যেতিয়া হোৱাৰ পিছত আহি দিলে, দি যায় আৰু। ইমানেই আৰু। Thank you. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.